Dober večer, najlepša hvala, da ste me povabili, da recitiram v vašem domu v Ljubljani. I will continue in English. For a minoritized language like Catalan, it is very important to be heard beyond our borders. So I would like to thank especially Cristina for all the hard work she has to put into making this possible and to teaching our language with this professionality and passion. And of course, to perform tonight with me. I would also thank the Institut Ramon Llull, the Catalan government delegation in Slovenia, the Philosophic Faculty, and the Slovenian Association of Literary Translators, who are offering us this recital and this beautiful space. Today, I will read some poems of my first 4 books with music written and performed by myself. These poems talks about ancient goddesses, nocturnity, freedom, and retrofuturistic legends. Then we will invite on stage the students of the workshop about musical creation for poetry that participated yesterday. They also translated the poems with Cristina. Thank you for coming, and I hope you enjoy the show. Dober večer, bon vespre. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Jaz bi samo kratko dodala, ker mislim, da sta Tanja in Ana zelo lepo vse povedali, da smo včeraj na lektoratu za katalonščino na Filozofski fakulteti imeli eno enkratno oziroma zelo eksperimentalno in zanimivo delavnico poezije in glasbe. Šlo je tako za na nek način uglasbitev poezije oziroma študenti so sami vodeni strani Ane naredili glasbeno podlago in tudi recitirali nekatere pesmi katalonskih sodobnih pesnikov in pesnic. In ene pesmi boste tudi danes slišali, tukaj jih bomo malo skupaj izvedli. Tako da, ja, najprej, kot Jana rekla, najprej bomo pač predstavili avtorico, Ana Pantinat, ki je katalonska glasbenica in pesnica, ki zdaj prvič gostuje v Ljubljani, v Sloveniji, pa upam, da ne zadnjič. In je tako, združuje pa v svojem delu glasbo in poezijo. Namreč tudi to bi izpostavila, da je katalonska poezija zelo performativna na splošno in da so katalonska poezija veliko sliši po festivalih v Kataloniji, tako da je več možnosti za predstavitev poezije preko ustno oziroma na odru, kakor preko samih knjig. Tako da, kot je rekla Ana, izpostavila, da so natisi knjig zelo majhni, ampak potem je zelo veliko festivala, kjer se te knjige lahko oziroma poezija lahko sliši v živo. In zaradi tega je zelo pomembna ta performativnost poezije in ko sami avtori pišejo poezijo, že med tem, ko pišejo, razmišljajo o tem, kako bo zvenela v živo oziroma kako bo ta poezija nekako postavljena na oder. Tako da želim lep večer. Ano pa vabim k performansu, ki ga bova skupaj izvedle. Sobre el tron, sota la corona, entre els homes. Na prestolu pod korono med ljudmi. Davant dels regnes, a través dels verins, darrere del cel. Pred kraljestvi, skozi strupe, za nebom. Amb els herois, sense cara, al voltant, immòbil. S heroji, brez obraza,
okrog, nepremično. Sobre el tron, sota la corona, entre els homes, davant dels regnes, a través dels verins, darrere del cel, amb els herois, sense cara, al voltant, immòbil. Na prestolu, pod krono, med ljudmi, pred kraljestvi, skozi strupe za nebom, s heroji brez obraza, okrog, nepremično. Qui no s'anomena, Kogar se ne omenja. nit, cràter, ombra, Noč, krater, senca. la identitat sepultada sota l'herba, Identiteta pokopana pod travo. negra, claveguera, Črna kanalizacija, la font que significa, què significa, izvir, ki pomeni, kaj pomeni. nit, cràter, ombra, la identitat sepultada sota l'herba, negra claveguera, la font que significa, què significa, Noč, krater, senca. Identiteta pokopana pod travo. Črna kanalizacija. Izvir, ki pomeni, kaj pomeni. aquella altra paraula que no era dual, ni mirall de guerrer, ni reacció, que no era filla, mare, esposa, nena, dona, àvia, algú nosaltres, i que no repetirem. Tista druga beseda, ki ni bila dvojina, niti zrcalo bojevnika, niti reakcija, ki ni bila hči, mati, žena, deklica, ženska, babica. Nekdo me in je nismo ponovile. Sempre encesa, sempre negra, sempre sacra, Vedno goreča, vedno črna, vedno sveta. germana dels éssers, ídua dels éssers, remor. Sestra biti, vdova biti, šepec. Casa, gemec, persona, Hiša, stok, oseba. volcà, Vulkan.
comença la nit. El bagul de qui voleu ser, princesa. Začne se v omari, tako se začne noč. V skrinji, iz katere želite biti princesa. Poseu-vos estels als peus, despengeu la brusa dels bons guions i parleu, parleu, sota els pantalons que us caminaran quan esteu desfeta. Nataknite si zvezde na stopala, snemite bluzo iz dobrih scenarijev in govorite pod hlačami, ki vas bodo vodile, ko boste razpadli. O potser ballareu. Llavors, les mitges o el jersei de ser Joan Crawford, faldilles de l'instant, circulars com les cançons. Us podeu vestir de totes les dones. Ali boste morda plesali? Potem nogavice ali pulover kot pri Joan Crawford, krila v modi, krožna kot pesmi. Lahko se oblečete vse ženske. Proveu-vos quin nom i oferim-vos com les núvies, mireu, vers la fosca del pati de butaques. És la nit, silenci disfressat d'expectatives. Izprobajte si ime, ponudite se kot nevesta, zazrite se v temo parterja. To je noč, tišina preoblečena v pričakovanje. Sobre el mateix asfalt caminaré, el mateix que sosté cases de pisos i oficines, estovalles d'hule que suporten tanta vaixella urbana. Po istem asfaltu bom hodila, po tistem, ki podpira bloke stanovanj in pisarne. Plastični prt, ki nosi toliko posode urbane. Si les estiro, quin estrall en caure, com una taula parada de sobte, miques de ciutat a terra, de sobte. Če ga snamem, kakšna zmešnjava, kot pogrnjena miza, nenadoma. Drobtine mesta po tleh, nenadoma. Vela major. Glavno jadro. M'abraçava al món sense braços, descordats a la brusa de la por per no agafar-me enlloc, llaços en desprotecció. Objemala sem svet brez rok, razgaljenih v bluzi strahu, da se ne bi nikjer oprejela, vezi v pomanjkanju zaščite. La pell exposada, encara tersa, com la fusta als pits de la viola, ingènua com un estel i tensa com la vela que el vola. Izpostavljena koža, še vedno gladka kot les na prsi viole, naivna kot zmaj na nebu, napeta kot platno, ki ga nosi. Obrir-se el tors, a la ferida, a la flama, a la tramuntana, deixar-se caure del penya-segat, en aquesta rauxa toca tardana, a la deriva d'una mar desvestida, que no és passada, no,
odpreti prsi rani, plamen, tramontan, vreči se z roba pečine v to pozno norost, lebdeti na zgaljenem morju, še ni preteklost, ne, svoboda. Fórmula vode. El riu, la serp, el vent a través de la serp, sobre el riu, el vent, ens xiula esbufecs de bocs i diables, de ventiladors, de placa base. No sereu mai prou, no sereu mai prou, xiu-xiueja. Reka, kača, veter skozi kačo, čez reko. Veter nam žvižga sape kozlov in demonov, ventilatorjev, matičnih plošč. Nikoli ne boste dovolj. Nikoli ne boste dovolj. Še pezajo. La gana, l'agró, el vol a través de l'agró, sobre el riu, el vol. Ens acarona amb flames de zel, com si ens rendíssim, com si ens usurpessin els dits d'una cremada. No sereu mai prou, no sereu mai prou, xiu-xiueja. Traginareu i feinejareu, no sereu mai prou, xiu-xiueja. Lakota, čaplja, let skozi čapljo, čez reko, let nas boža z ognjenimi plameni, kot da bi se vdali, kot da bi nam prste ukradli z opeklino. Nikoli ne boste dovolj, nikoli ne boste dovolj, šepetajo. Nosili boste in delali boste, šepetajo. Sobre el corrent, l'estol ens trepitja amb la seva dansa, com un diferencial que salta, com un destí fos de sobte. No sereu mai prou, no sereu mai prou, xiu-xiueja. Traginareu i feinejareu, i obeireu i creureu. No sereu mai prou, no sereu mai prou, xiu-xiueja. Gost, kuna, jato skozi kuno, čez tok, jato, nas tlači s svojim plesom, kot prekinjen tok okrog, kot usoda, ki nenadoma ugasne. Nikoli ne boste dovolj. Nikoli ne boste dovolj. Šepetajo. Nosili boste in delali in ubogali in verjeli. Nikoli ne boste dovolj. Nikoli ne boste dovolj. Šepetajo.
sobre el riu al vent. Llegenda de l'holisme computacional. Legenda o računalniškem holizmu. Se'ns morirà l'infant que no té mare. Umrl nam bo otrok brez matere. Se'ns morirà la mare sense infant. Umrla nam bo mati brez otroka. Amputarem les mans perquè el sostinguin. Amputirali bomo roke, ki bi ga držale. Els guardarem al cofre d'anar al riu. Shranili jih bomo v skrinju za obred. Construirem l'església llombarda. Zgradili bomo lombardsko cerkev. Venerarem les restes durant segles. Stoletja bomo ostanke častili. Oblidarem les restes durant segles. Stoletja bomo ostanke pozabljali. Programarem els fets amb enyorança. Programirali bomo dogodke z nostalgijo. Programarem els fets amb enyorança. Programirali bomo dogodke z nostalgijo. Programarem els fets amb enyorança. Programirali bomo dogodke z nostalgijo. Després, els vots ens codificaran. Potem nas bodo boti zakodirali. Després, els mites els traduiran. Potem jih bodo miti prevedli. Després, els vots ens codificaran. Potem nas bodo boti zakodirali. Després, els mites els traduiran. Potem jih bodo miti prevedli. Després, els mites els traduiran. Potem jih bodo miti prevedli. Thank you. Hvala, gracias. Zdaj bomo šli na drugi del recitala, koncerta, kjer bomo poslušali nekatere izdelke, ki so nastali včeraj na delavnici in se nam bodo pridružili tudi študenti katalonščine, ki so tukaj z nami. Nekateri od njih, nekateri so samo poslali svoje
glasbene spremljave, tudi cele deklamacije. Gre za kratke pesmi katalonskih avtorjev, ki so bile tako istočnica za glasbo, ko so jo včeraj naredili, in zdaj bomo poslušali najprej eno pesem, ki je v 3 jezikih. Se pravičujem. Avtor je Francesc Bombí Vilaseca, avtor pesmi, avtorica glasbe je pa Ana, ki je tukaj z nami. Tako da vam bomo kar spustili, mi dve greva dol zdaj iz odra, pa bomo samo poslušali kratko. Potem vam bom še povedala, kdo je avtor naslednjega komada. She was the moon, she was the tides, she was the waves, she was the sea. La luna, la marea, las olas, el mar. Ella y la luna, ella y la marea, ella y les sons, ella y la mar. Ella, una en luna, una en prima, una in Valladolid, una in Norge, una. Ella y la luna, ella y la marea, ella y las olas, ella y el mar. Ella. She and the moon, she and the tides, she and the waves, she and the sea, she. Znam biti, da je Ana včeraj na delavnici, ker ni študentka lektorata, ampak znam biti, da se je prvič srečala s katalonščino. A se motim ali ne? Ne, točno tako. Drugače govori španščino, ampak se je prvič srečala s katalonščino in upam, da ji je bila zelo všeč. Tako da nadaljujemo pa z pesmijo No soc d'enlloc, pesnice Meritxell Cucurella Jorba. Glasbeno spremljavo je pa naredila Hanna Sadović, ki je tukaj tudi znala. Študentka. No soc d'enlloc, o soc de la frontera que marca el teu cos amb el meu. Nisem od nikoder. Živim na meji, ki jo tvoje telo označuje z mojim. Paladilja, naslednja pesem Marije Seville, mlade katalonske pesnice, ki tudi sama performira s svojimi pesmami v živo. Glasbeno spremljavo in deklamacijo, vključuje tudi njen glas, je naredila študentka Vesna Petrič. M'he entregat al deliri. Predar-me al deliri de ser com tu. De ser com tu. Perdonar-me, filla. Per dir-te. Sí, de te sovražim. Si no te ni concebuto. Brez da bi te sploh spočilo.
pesem je od Ane Pantinat in sta glasbeno-zvočno spremljavo naredila Teja Popovič in Jošt Marinčič, pa tudi petje je Podbrežnik, ki je tudi malo pomagala. Jošta pa petje danes ni, ampak je Teja tukaj in nam bo prebrala tako original v katalonščini kot prevod. Izvolite. Mou d'argent, mou de bella fulla, mou a mou s'eleva la nit, remena els dits dels homes que treballen la fresquida matèria, cimenten les tocades per espondre, detritus dels mals amors, dels descuits, mous amargs, mous sota la pell. Què és la nostra memòria i l'oblit? Qui ens enganya amb el qui, amb el per què? En aquests dies nostres, aquest torn giratori, aquests moviments que construeixen la nit, en mi tan íntima. Zidak iz srebra, zidak iz starega besa. Zidak za zidakom dviguje se noč. S prsti sam pritiskajo, oblikujejo temno snov, ki se gnete pod roko. Cement klicev, ki čakajo na odgovor. Ostanki nesrečnih ljubezni spodrsljajo, grenki zidaki pod kožo, spomini pozaba na staranje, z vprašanjem kdo, zakaj. V teh naših dneh, v tem vrtečem se krogu, v teh gibih, ki gradijo noč. V meni tako intimni. Hvala, Teja. Včasih se mi zdi, da sta Petja pa Teja v isti skupini in vedno zamešam imena, tako da se opravičujem. Nadaljujemo z Sapske od Ane Dodas. Glasbo je naredila pa Eva Krapeš, ki je ni trenutno, tudi je študentka katalonščine. In Ana in jaz bova prebrali tako original v katalonščini kot prevod. Saps què s'amaga sota el Pacífic verd, vellutat d'arbres, el roig? Veš, kaj se skriva pod pacifiško zeleno mehkobo dreves, rdečica. Que xucla la blanca flor per créixer tan fràgil si no és el foc. Kaj se sa bela roža, da zraste tako krhka, če ne ogenj? I la muntanya esvelta, tota sola i segura, té a la panxa el tro. In donebna gora, popolnoma sama in varna, v trebuhu nosi grom. Za konec tega dela imamo en nastop v živo, glasba in glas, se pravi vse v živo. Izvedel jo bo Unaš, Furcada iz Baskijske dežele, ki je tudi trenutno študent katalonščine na Filozofski fakulteti. Potem se mu bo pridružila še kolegica Pavla iz Seville, in bo prebrala še eno svojo pesem, se pravi, imamo še eno avtorico tukaj, ni samo Ana. Pavla bo prebrala svojo pesem v španščini, pa si predstavljam, da tudi malo poznate še špansko, pa boste malo razumeli tudi njeno pesem. Tako da, Unaš, izvoli.
You listen well? Yes. Okay. Sempre cessa, sempre está, sempre está, sempre está, sempre cessa, sempre está, sempre está, sempre está. Area das essas, Aragon das essas, area das essas, Aragon das essas, Fisha Genio, Perchona, Mamara, Fisha Genio, Perchona, Marmara. Sempre cessa, sempre está, sempre está, sempre está, sempre cessa, sempre está, sempre está, voltar, voltar, voltar. Hvala. Samo odkrijem še eno tajno. Ta pesem je bila peta v baskiščini, slovenščini, katalonščini in španščini. Tako da imamo en nov esperanto. Tukaj. Zdaj pa vabim Pavlo, da nam prebere svojo pesem. El sol, la giralda y tus ojos. No deseo más que volver a oler tu piel y el azahar de nuestra Sevilla. Primavera, un beso, una estación de tren, la Alameda. Sale el sol y pienso en ti, tu mirar, una botella de vino, una callejuela del barrio de Santa Cruz, un puñado de recuerdos felices y una bicicleta. No, današnji nastop bomo zaključili z pesmijo valencijskega pesnika Vicenta Andresa Stelesa. Letos se praznuje njegova obletnica njegovega rojstva in za obletnico je Institucija za katalonsko književnost organizirala prevajanje njegove pesmi, ki jo bomo zdaj prebrali v katalonščini in slovenščini. Se pravi, ob tej priliki, ob praznovanju Svetovnega dneva poezije, so nastali prevodi te pesmi v številnih jezikih. Med ostalim je tudi narejen prevod na lektoratu, ena od prevajalk je bila tudi Teja Popovič, pa še Neža Smrdelka ni tukaj, pa Eva Vrbovšek, pa Petja Podbrežnik. In zdaj bomo prebrali original od avtorja Stelesa, pa prevod študentka.
molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó usem per cas com agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa, i aquest rabanet, aquell alt tendre, què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. Srčno sem ljubil življenje, ne kot nekaj celovitega, v svoji polnosti. Tam več kot imam rad, pogrnjeno mizo, najprej kanček tomake, in tale redkvica, in tisti mladi česen. Kaj pravite na tega osliča? Kako preseneti češnjo? M'agrada així la vida. Aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest petal, allò, una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom petit, sempre en minúscul. Takšno življenje imam rad, ta kozarec vode, dekle, ki gre mimo, ta zelenina, ta cvetni list, tisto tam, par, ki se drži za roke in si zre v oči, in vse preproste besede, pisane z malimi črkami. Com aquest passarel, aquest melic, com el primer advent d'un infant. Kot ta vrabček, tisti popek, kot pri mlečni zob.